elää järkisenä sitä on laukuttamia ja kokemukset Maaria. Aga nyt tulee versioon, se itse esittäisessä. Kus oli pildi saab ka? Teile. Miks sina? No kes teab? Ma ei tea, fänne polnud äkki piisavalt. Tegelikult ma tean, et oli, aga noh, läks nii noh. See oli kirjutatud kuskile saatuse ridadesse. Kui haige sa tegelikult olid täna lavapalle olnud? No ma olin nii haige, et eile ma läksin õhtul kell 6 magama ja magasin täna hommikul kella 8 ja järgisin suure peavaluga. Tahtsin veel magada, aga ei saanud, pidin siia proovi tulema ja sain oma esitustega väga hästi hakkama, kõik on väga super. Aga see ongi lihtsalt siis saatuse tahe, et sa välja läksid, et ise see endal mingit viga või midagi näinud? Ma olin täiesti rahul endaga ja ma arvan, et see lihtsalt pidi nii minema. Ma arvan, mingi suur asja oota mind praegu. Mis sa oskad arvata, mis see suur asja võiks siis olla? Ma ei tea, mingi äge projekt või mingi hea bänd või mingi head pakkumised, ma arvan. Kes sind siis praegu ootab või palju neid pakkumis on? No, ma ei saa öelda praegu, see on saladus. Aga homme hakkad siis kohe uuesti laulmisega tegelema või? Muidugi, kus ma ei saa ju, võib-olla homme näel ära rohkem. Aga see on mulle sisse taotuse see laulmine, et ma ei saaks seda isegi käsu peale maha jätta. No. Aga mis arvad, kes siis nüüd edasi võiks tulla ja selleks superstari tiitlipuks ära võita, kui sina ühe favoriidin oled nüüd väljas? No jah, ma pakun, et üllatada võib Artjom kindlasti. Aga ma pean väga tugevateks Liisi ja Rosannat väga tugevateks. Kui suur liim selles superstari seltskonnas üldse sina olid, sinu väljaminek tõi absoluutselt kõigile pisarat silma. Ma arvan, et keegi lihtsalt ei uskunud seda, et no eks peab nende käest küsima, kui tähtis ma olin seal, et ma lihtsalt üritasin alati anda head energiat ja olla see, kes ma olen, et noh, seda peab teiste käest küsima, et kuidas nemad mind hindavad inimesena. Olid sa valmis selleks, et kui sina ja Triin olite kahekesi lava peal, et sina oled see, kes läheb, mitte Triin, kes on juba mitu korda siin lava peal olnud viimase kolmeses? Jah, ma olin valmis selleks, et ma võin minna, sest et ma ei ole kunagi olnud üli enesekindel, et nüüd ma ei lähe. Et mingis mõttes sa ikkagi vaimselt valmistad ennast ette, et nii, nüüd on minu kord ja siis sul jõuabki juba 100 mõtet peas läbi käia, et tavai, kui on minu kord, siis ma teen sükse esituse viimase, nagu keegi teine pole kunagi teinud. Hoia neid korra käes, saab filmi peal. Appi! See ei ole võimalik, kes on. Ma ei tea. Minge metsena. Täiesti hull. Nii palju. Räägi roosidest. Ma sain 30 väga ilusat ja väga hästi lõhnevat roosi täna lava teha. Mingilt salajaselt fännilt. Ja see oli maailma kõige parem kingitus, sest mul ei ole mitte ükski võõras inimene kunagi sellist kingitust teinud. See oli väga positiivne. Ma täiesti tundmata austaja siis, kes see kinkis. Ma tean nime, aga ma ei ütle seda. See ei ole võimalik. Mulle mitte keegi ei tee kunagi siit asju. Aga kas see on siis tee sinu südamesse selliste romantiliste kingitustega või peab midagi muud tegema sinu tähelepanu püüdmiseks? Ei, see on väga hea algus. See on väga hea algus. I'll be back.